Wythnos dwytha yn Tylu'r Mans, roedd cyngor Stockport a'i bryd ar foddi'r cwm. Gan feddwl gwneud ceiniog neu ddwy, fe brynodd y parch J.S. Jones y Mans a'r gors y tu ôl i'r tŷ. Ond yn anffodus ar y funud ola, oherwydd docnwch deiniol, ni widiodd y cyngor ei feddwl, ac mae J.S. mewn gwaith picil o lawer. Felly sgwni, pa helynt a welwn ni heno. Pan ddaw hi'n amser edrych nôl ar flynyddoedd ieuenctid bod yn siŵr mai dyma'r amser Rai un gofio'r yw diaconiau ddim yn dall fod bechgyn eisiau tyfu gwallt ar merched i gyd Pan ddangos fwy o'i coesa Dafydd Iwan ar y dydd yn canu am ei Gymru rydd o dyddiau da Cariad y gysyn ydy'r gri o'n hofan, ond di ni ond y cygyd, dyma'r amser gorau dy fydd yn ni. Mewn di a gwyn am ddim cyfnawn, pawb yn gwylio dysg a dawn a pan ar i'r hyn. Yw byddai'n dal i gofio hynny, bydd yn cwrdd â ffrindiau ar y stryd, a chariad yn rheol i'r byd. O, dyddiau da. O, dyddiau da. Dydw'n stori byw efo fo. Stori byw, yes. Mae di bod yn bleser eich cael chi mewn wthnos, Harry. O, yes. Stori byw. Clenni bod chi gofod mynd. Del, mae rhaid i chi efo stori byw. Thomas, stydi, gair bach nawr. Eriod! Wedi gofod dioddef yn dwi dioddef yn yr wrthos yng nghwmni eich hen beth arni chi, Thomas. Tes gyda, practical jogger efi hau. Ar ddom na, yes? Dychwyddoch chi, no. Chi doi wedi gwneud dim ond ifed ers wthnos gyfan. A'r Harry na, gweud jocs brwnt ag o'n i'n deall i hanner nhw. Gyda iaith. Aflednaeth i'r mans yma, poeri'r gras, torri wynedd i drad o flan alwenna, ac ar ben popeth, bita fel ceffyr, ac mechdi'n gyhoeddus, o dan na ni fach ar music teacher. O, mae rhaid i heo stori ni o mat iawn. Mae'n credu bod chi, Thomas, yn cynyddoli hanner yr amser, taw man lliw fan hyn, a bod fi'n ynidog. A mae'n gyfarfod pregethu y capel gofori ar barchedig brifar Richard Simons y Weni ar fi'n cyrraedd. A fi o mat iawn. Mo chi byth, I wahodd yr Harry yma to, ond I chi'n deall! Ond di'n fai, Mr Jones, ydy fod gweinidog y ffasiwn yn dod â hana Casey fai o, dio bod o'n rhoi yn top ni ddod e. Ond edrych chi ddim disgwyl i'r parchedig brifad Richard Simons y Weni, sy'n pregethu ddwy waith fori dysgu'r y top ffasiwn. Ia, wel, dwi'n meddwl, so waith o gael y gwely ma ddim, hynny yw'r sbageth a fi'n neud ohono fo. Is da, fy diolch o'r ade. A mae cenhadwr ar fynachsu ar Congo. Mae'n ei lochyn yn bagloesi. Mam, di sy'n cael bod hynny sefyll gwag am Steffan Drws. Am cyntan hoed fydd yn alfa neud hynny. Mochyn bitter oedd y ffrind chi tan o sydd. Dwi'n amdwch, Thomas, mae'n ben sefyll mae'n. O'n i mos yn cael dal o tragod. O, beth sydd? O, dim ond wrth chi a Dr Pugh, fedra I ddeud beth sy'n ymhoeni. Beth yw'ch enw chi, temer chi? Mandy. A parchedig brifar Richard Simons, Eweni. O, sut da chi? Mandy, enw hyfryd yn tefe. A beth yw'ch oedran chi, merchi? Bron yn ddeunaw. Bron yn ddeunaw, ie. A beth mae merch berth fel chi yn neud, e? Dal yn rysgol, de. Dal yn yr ysgol. Wedi newid o'ch i uniform, te bach? O, do. Byddai'n gwneud yn gyntaf fyddai adra. Byddai'n diodda hi. A be ddalil a wnaeth arch o goed sytyn. Dau gyfydd a hanner I hi. Gyfydd a hanner I chi. A chyfydd a hanner I chdi. Bob. Tipyn o arch. Sa'n o'i clywed gair arall am y cenhadwr ar fy nerth fi o Congo, Thomas.
Ddylwn ni fan hynny, wrth gwrs am yr hyn stori fach annwyl na yn rhesorfa'r plant. Iawn. O, ddim yws conan. Mandy, cerwch chi ofyn i Mr Jones neu disgwyl bach o deli. Wi? Ach, mam, ond ydy. O, Richard. O'n i rioed yn meddwl bod hynna mor rwg efo mewn. Ac yn chi ifanc, da ni'n dau yn bobl yn prein, sy'n? Wel, ydyn. A mae gen i'n anghenia fath o chi, sa? Wel, oes. A, sy'n ni'n licio plant o fo? O, So waith ni lwmpyn o rew wrth yn ochr i bob yn ymwneud. O'n i'n be neu dwi'n trio pob dim chi? o, ydych chi'n iawn yna? Ie. O, dwi'n dechrau tethyn gwas, o. Dwi'n meddwl bod chi yn un attractif iawn, sy'n mynd i ran. Nena ni'n eto. Mae gŵr ar parchedu brif a Richard Simmons Owen yn taglu am banad o de. Na fo, de, dwi ddim gwell na stifi, dendiad ar bafod le bwyn yn sy'n ma'n nacw. A chi'n da iawn, da chi hefyd ysgau deud o fyna. Os ar hwnna ar rhywbeth nôl yn ei nofyn fod iogar, ond hosw fi'n cael acri o ddim gan y crin yna sy'n gael i hyn yn ŵr i fi. Dyn hyn anol, diolch. Ia, fysa i ysafarwad. Di'ch o bryd o dafod os bydd o'n hymdinian ac ydyn nawr o'r botwm corn os clywyd yr ein bethau weni na fyd. Sut mae bywyd priodasol yn dy gymod o'ch i'r eildro, Jess? Ar hyn ag ysyllodd byw, ni ddylai di neu wahan. Ie, y gair o'ch chi, rwan. Dim on, dim hel excuses a dim lol. Iwsiwch ni am hynny, Mr Simon. Pan ddylwn ni? Dwi di dod o helig, ond mae di bawb o'n gwybod dim mi gyda i, ac mi gyda i o'n blaen bit. Dim, mae'n esgyn y sain o ffordd bosib o sain y nas, Mr Simon. Mi newid trafod pob dim yn ymhan. Awch, erioed, Jess. Hemeni wedi byd osbyn yn beth yn iddi. Ie, joc, wrth gwrs, joc. Un ofnadw i weld fyna am dynnu cwrs. Ffrog, neis iawn gyda hefyd. Ydy o'n wir beth oedd yn cwtom sy'n gysgu jyst wan? Wel, mae'n dibynnu be'n union ddidodd oedd ydy beth dwi fod i wneud darllan dy feddwl di. Ydy di am had i, bod i'n o ddrwg nithyn nhw. Mae. O be na nhw, ta? Diforsio, de. Na fo, Mandy, ddides i o'r dechrau do. Nawr te, Thomas. Ich chi'n siŵr na gymerwch chi ddysgyd bach neis o Ovaltine. Da chi mor sglyfa. O. A fe ddyna peidiwch at roi stori. Da chi'n dath o'r rhaid i chi neu rhywbeth efo Alwyn a hyn o. O, dwi. Olysach, Beth? o gneud dim ac i'n isio te. Beth? Da chi wedi bod yn briod o blaen am flynyddoedd am y gynnwch chi fab, siawns da chi'n gwybod yma hi isio. Mynd i'r afal o hi te. A mae rhaid i chi wneud o hen o Jess yn ein Dunkirk ar o chi. Be oedd ar y pen chi'n dwch yn gwaith o gwely'r rolyn ewenyn a dwch? Gath ei ni yn y goethau isaf, Wyle, y teg o Valtine. Hylid sy'n flawn felyn. Dwi'n gwybod beth yw hwnna chi. Cymhangedd, diolch e. Mae'n hawdd gweld pam i chi'n rhyfan. Ydy. A sy'n byd y well na fi na chael gwisgo lan yn y wisgwel. O'n i'n mynd i ofyn wrth chi, Mr. Ewing. Be ydych chi'n wisgo o dan y robes esteddfod? A heb law wely. Siat i byd arall ma beth ydy. Dwi'n meddwl o'r ein waw gyfeillion, ie. Diolch am yr ymbor. Roedd y beans ar dost yn arddercho. Beans ar dost, heb un os dŵr da, a wellod stad yn hylla. Dwi'n credu yr aina i wely hefyd. Reit, chi am sefyll yn fanna, fatha pelican yn ydych teithwch yn sbio arna, sa da chi am roi hand i fi wneud y gwely ma.
Union. Ai ddim. Deilio sy'n o'r man. Ydw, dwi wedi cael y go ahead o'r diwedd. Na. O'n i ein gynta i ddeud os di'r cost yn glir. Da chi'n ffendio fi'n attractive, ie? O, dwi'n... Syddiw! Ac o'n i Richard yn clywed ni. Hoff, beth yw'r broblem ta? Wel, wi wedi trial esbonio fi unwaith. Y hoed chi? Na, ge. Problem ar ben problem ar ben problem. Wel, y problem ariannol ma alfenna. Mae'r noi ganodd o'r ganodd milodd y Pyne'r Banc am y mans, dyledion anferthol, am coslau'n gadach. Bydd ei palu bersygiad i gyd nôl rhyw Da chi'n berffaith siŵr fod na'n byd arall? Beth? O, dw! Be di ryw? Beth yw hwn? Pamphlet y Marriage Guidance Council. A wedyn ti fath o'r bob anol ac wedi gwneud appointment i ni am ddeg o gloch ar y fore. Chai ddim yn fan hyn, wy'n wendid o fenyw. Wel, beth yw'n rhywun yn gweld fi'n slipo miwn na? Chi'n gwneud ni ar chi'n mynd. O, blinkin' heft!